Duyuyor musun rüzgara fısıldadığım sözcükleri? Kalbin hissediyor mu her gece sana akıttığım gözyaşlarımı? Peki kalbin ben yokken atabiliyor mu bana attığı gibi? Ellerin ben yokken üşüyor mu? Sana bir şey diyeyim mi? İçin sızlasın. Gözlerini her kapattığında beni gör. Bana bıraktığın bu yangınları içinde hisset. Hisset ki bir nebze de olsa beni anlayabilesin.